Halo sahabat Misha Fazila. Hari ini saya posting kalian. Kali ini akan unboxing slime sama squishy. Ini dia. Halo. Nah, sebelum video ini dimulai, kalian harus subscribe di bawah ini, like dan komen ya. Ini yang pertama aku mau cobain ini. Ini susah keluarinnya karena lubangnya itu agak kecil. Nih guys. Nah guys, nih juga banyak. Ya, habis itu kita akan nyobain squishy atau slime warna biru. Aku nyebutnya bukan warna biru, mint, rasa mint. Ini kalian mau yang mana? Squishy dulu ya. Ini slow motion squishy. Wangi lagi. Nih, ini ada gantungan kuncinya. Nanti aku gantung di tas aku. Nih, sama slime. Slime ya. Tadi itu bunyi guys. Ini aku tuh suka slime ini. Slow motion. Jatuh, itu nggak kena baju. Ini slow banget, slow pula. Tuh apa namanya? Ini stretchy banget, lembut lagi. Coba kita main di tempatnya ya. Aku tuh suka main di tempatnya karena bunyi-bunyi gitu. Nah guys, sampai situ aja ya videonya. Jangan lupa subscribe ya di bawah ini, like juga dan komen juga ya. Ini kalian kalau udah nonton, coba kalian suka yang mana, slime yang mana, yang warna ini apa, yang jeruk atau mint atau squishy. Boleh pilih boleh pilih dua atau boleh satu, nggak boleh tiga ya. Ini yang mint sama apa ini jeruk, tapi baunya memang jeruk guys. Ini punya mint kayak permen karet. Ini squishy-nya wangi. Ini aku kasih tahu kalian ya, ini beli di mana. Pertama, ini slime-nya 6.000, sama ini juga 6.000 sama. Ini dua-duanya aku beli ya di toko mainan, di Candy ya, toko mainan. Kalau ini squishy-nya aku beli sama temen aku, namanya Feby.
Feby itu sahabat terbaik aku di Pontianak ya. Sahabat Feby itu sahabat aku, sahabat sejati aku. Ini aku beli sama dia 10.000. Kan dia kan sebenarnya jual tuh 12.000 nggak salah ya. Dia tuh nawarkan aku 10.000. Ini mamaku baik sama dia. Mamaku baik sama Feby. Nih. Nah guys, sampai situ aja ya videonya. Jangan lupa subscribe di bawah ini, like juga komennya. Bye bye.